Ndio hicho kitu watu wengi hawakijui. Sasa Yesu Kristo alipokuwa akisema vile, alikuwa anatufundisha sisi. Unaelewa? Kumbuke yeye mwenyewe Yesu Kristo ni Mungu. Sasa alikuwa anatufundisha nini? Alikuwa anatusema hivi: tazama duniani hapa tulipo sasa hivi, nyakati hizi, kila mtu ana dini hapa duniani, kila mtu anayo dini. Lakini katika ndani ya hiyo dini, kama hawakufundishi ndani ya hiyo dini ya kwamba Yesu Kristo pekee ndiye mwenye usalama, ndiye utakapoweka roho yako kwake utakuwa salama, hiyo dini kimbia. Hiyo dini ni kikundi cha wahuni. Usishangae kutumia kauli kali kama hii, ni kwamba ni kikundi cha wahuni. Kwa sababu kama wanashindwa kukwambia kwamba Yesu Kristo ndiye mwamba, ndiye uzima, ndiye Mungu wa kweli, hiyo dini kimbia. Alikuwa anamaanisha nini? Kuna mahala unaweza kuiweka roho yako isiwe salama. Yesu alipokuwa akisema vile, alikuwa akitufundisha sisi kwamba tukiweka roho zetu kwake tutakuwa salama. Ndio maana akasema mikononi mwako naiweka roho yangu. Ndio maana Yesu akasema msemo huo kwamba tunapoweka roho zetu kwake Yesu Kristo tunakuwa salama, kuliko kuweka roho zetu kwenye dini zetu. Unakuta mtu ana dini, hiyo dini inamfundisha tu vitu havieleweki, inamfundisha kuoa wanawake wengi, inamfundisha sijui kufanya vitu gani, inamfundisha vitu vya ajabu ajabu, lakini haimfundishi kwamba Yesu Kristo ndiye uzima wa milele. Unaelewa? Naamini unaanza kunielewa sasa. Hata kama unielewe, Mungu akupe neema unielewe. Ni kwamba kwa wewe ambaye bado hujaokoka, tumebakiza nyakati, yani ni chache sana. Tuna dakika chache sana. Chache sana. Yani kwa namna ambavyo nikiangalia ni dakika chache, na wakati huu ndio watu wengi sana wamechoka. Yani unajua watu wengi wamechoka, haijalishi ni watakatifu, haijalishi ni wachungaji.